Kardom ini pothot labang so studio long kewang lapen nili raje agache peklang tu lakado kawe east west di mahasor nilip nihang nirep nitur kedo akarbi atuma phanan APHLC lapen khaya kache songa kardom aprangsi nang pi pajer iglo kardom nilimen lake bronson kili nili competency lake singason competency kasi nili kaningje damji palam theke ong oe ethithini lapusan angaji sutame nili kado kawe ningje damde aprang dak studio atuma phansi churulo jinon nili kaningje damji alam theke la hanlo elitum labang sokarbi anglong harukresur kebra hokebra isi pen pining an ningkan troxikep an nang troxikebra hini sose an nang peng tanglo labang so akarbi anglong mate labang so amikir hills pen non karbi anglong ku kachilong lo abang pu ru samson sing inti nili jasemet alang le phan chorolo lapen alang le phan tame nili chikemulo lasi ru samson sing inti akai alamo eletum langdam plotangte ningduk meme lapen isi bangke ning arongdam meme alam thea bangke lahanlo elitum akarbi akai elitum adet lapen elitum alongri long ledet nang jia polo lapen labangso akai lupik akai lapen pakhipik akai lapen khai so akai laso akai so atum hawar hapat di aduya hoy det elitum chilong dun de det nang jia polo sita labangso akai lupik sita arnam si elitum aphan ekang vai pinakaposi elitum labangso adet chilong dun lo kumat pan si elitum aphan labangso adet na palong map lo tangte elitum talitang ru samson si inti alang li si lakado kawe asam angkang pi along chingki chithan si ahi alang li chingki chithan pen aduya hoy yate ge hoy elitum hanang gunai pichen lo lahan lo lasi alang li ke BA alang li ke charli ke lake BA complete di alang li si lakado kawe chingki chithan lo lapen alang li long kachirab dun atum ta do ulo halabang so along long lo lapen alang li ke Christian ke labang so adet ke wana bang mate labang so district ke wana bang alang li ke Christian pinakaposi labang so adet along ke India long ke lake Christian lapen Hindu ke chetonun po alam the penta ha ke cheng penta do lapen non anta do lapen elitum karbi anglong long tadu labang ke ekdam labang to ke arju ingtung tesita labang ke arjulang po labang to ke do Christian lapen Hindu po alam ban to ke lake do vek le lason ahut si ru samson sing inti ke Christian pinakaposi anke elitum labang so Christian pinakaposi Christian state nang pinchong det po lapen Christian district nang pinchong det po la aposi China nga okta chodun nang ret po usi halabang so huta kevan lapen alam nang kepedo halabang so hut alam kevan di koman map lotang te first ACM coursing terang alang li hanlo alang li kunat a competency map lotang te alang li competency ke singhason competency ang bong along alang li rong kunat lop lotang te non ke chibom mate non ke chobom mate non ke klembom MP amar sing piso atumpen rong isin vet lo alang letung chipo chero don rap lo lahan lo lasi halabang so hut ru samson sing inti abang kalbi akai mate ilitum akai phan ipulo ilitum ke ong edet aposi konane edon ni bang ke kimnang nelo rong sopi rong so thele ilitum chukimra ilitum ta bang akai son ke pa prang dun le ilitum ta claim lo nang lapen kacharli anata pe prang lo nang kupensi alang li halabang so ahuta alang li ilitum phan epilo lasi labang so aru samson sing inti phan ke pe band da ji lapen ke pe plop da ja phan alang li lamwan lo first CM ke chot coursing terang abang lamwan lo alang li lam ke wan ke lahan lo alang li ke Christian aposili tumhan Christian ang pon lappo usi lamwan lo ang so first CM ke cholong ja phan alang li kiningje ke lahan lo ili tum karbi akhai tum ke rong so pi rong so the do un e lapen ti do akhai ke li konane rit chopandam si rit NC hadak
phirui AC hen AC itum hen phirui penti chuk pensi ilitum ke claim ke do atum apa si ilitum ke hen phirui pen sa airship pensi ilitum ke sa ki jun I akai pina la posi halake ilitum aphan nang pangrum et si ilitum phan Christian nang piman et pusi lam ke pon amasi halabang so akarbi akai ke halabang so penta luva apa si piniani anta halabang so avi ke warve det si piniani anta ilitum akai ke halabang so akilu akai avi ilitum malang tu pa lahan le ansi halabang so khorsing terang abang alang li ke meeting dam lok latang te alang li along stame hor lapen ok sikipon di anke rusan son sing inti ka prosara bangke ilitum lahai ke cho lahai ki jun lahai ki rim pen latang te ilitum akai ke pe phidat po lapen avedet po pusi alang li ke ka prosar di isi halab alang li ahok ka prosara bang si akimi sita khorsing terang alang li ka prosara bangke ilitum ke hor ok lapen kani bahang ke cho akai la posi ilitum ke kani bahang spensi chunangji masih ke dogjin aparta ke holong munitung ke klaim bang abejo muchot aposi alang li khorsing terang alang li first CM cipimando lapen halabang so khorsing terang alang li phan ongdung ratatum kachithana bangke alang li indeng pli ansi kapurhi puta rat atum ongdung atum kachithando lapen ako isi akitab along mate alabang so alo along ke long thua bangke alang li indeng trok kachali puta alang li phan long la sikolo an bang lo ne indeng trok abang lo ne la pen indeng clear bang tong alang li ahok lo ne la bang ke nili klar dak pen chini ne sita alang li nili karjudulong sar tum ke than ateng pen pulutang te karjudulong vera teng pulutang te alang li ke indeng pli kachali abang khu pusi nili arjudulong la pen ke isi ke ningarong pik naji dak singason competency bangke first CM ta ilitum singason competency pen silong lapen ke Karbi Anglong district nang jiputa rules and sing inti memorandum aloki pidunta non mohong de chua beyarong along pensi alangli memorandum aloki pidun nituma phana aduya hoy nang tak nang ji nituma khai do khai ve posi nituma phan aduya hoy nang pisi nitum isia state mati isia district nitum hani pinang ji pusi alangli halaso ahut memorandum pidunlo Pulotang te singason competency ke lake isia hirjume a competency pusi mili lakhadam lo Karbi Anglong East West dimahasau an ke dodam akarbi atunta la amen ke chilong dun bangke la dak singason competency pensi amen chilong lo pusi neli kroidam lo lapen isi ning kidu ka bangke first CM longdun lo sitame lapen non kijut MP non kitibom mate ke dobom ke klembom MP tiso sangho amarsing tisota non ladak singason pen lapen anparta Karbi Anglong arlo DC law and order ahempu tame DC ta non dak singason pen lapuson MP ta kimancheng lapen ako DC ta kimancheng pusi nilike lakhadam lo sitame piniarni kimancheng adim pen sitame akaching thura bangke akapek competency aphanta phodun de pusi nilike ke jongda lahan lo lasi ilitum akai aphan ke piphup akai ke lake ilitum hala hor ok pen posi pidam lapen nili ke jongdam kantum ke lahan lo lasinon ke dobom mate non ke cari pon bom asi ta hala ke chenga hut hor ok pu avido pok aposi non ke dobom asiem tuliram rong hang tame ke damtang ke KYF ahut di hala bang so hut rat aphan ke pha bangke nangle tum ke choki junta longji lapen horta jun longji usi alangli bangke rat aphan ke pha lasi ile tum hor ok avi abangke ile tum akarbi along pen try un edat luma o bangsi nilike ke jongdam kang tum di try un edat luma labang so akarbi akai atum apha hor ok kani bahang pen ile tum apha iti try un edat luma o bangsi nilike jongda jongsi det kacari atum det ahem pu atum jongsi hor ok pen jongsi aning dolan pulo tangte ilitum adet ke sulai un edaji lahan lo nilina ka kado wetum an ipudam kang tungta lasi ilitum kado kave haro krisro kevra hokkevra isi penta ilitum adet along
election ta nang pathu bom lo nang khila bom lo nang hai bom lo EM ta nang ini bom lo CM ta nang ini bom lo MP ta nang ini bom lo MLA ta nang ini bom lo wang bom lo pinianian ta wang bom lo sitame hala district nang kiwan pi rules and something in pi ason akit heke la so ang bong ke nang pangkleda lo pusinili jong tam thip lo thik la puson dak taksi karbi akhai parokrisil ke rapokebra isi hute karbi akhai atun ke 88 trok nerkep la puson an a percent test do di kado kawe karbi akhai da lapen ako kado ko inglong arat an chingrum thupet abang ke trok silkebra lian but trok an do la anang bong pen non abang ke ako sara tumpen ke thantu abang ke ong nai tumbang sin non ke papi la bangso ke papi la bangso ke pe ke vir pop dok ahut arnam ke kado ka ve akhaya phanta ingwai det apose kereng et arnam ile tum ka chiki arnam di dhorom pu ke kroy tum an ke kereng et arnam pu ke kroy pen aposi ile tum jok bom lo pose hala bangso ile tum ka chiki arnam ile tum phan ingwai lo nang tum akhai vir det po la aposi rules and something inti adular ne nang tum aputhak nang toy pu pini arni ile tum aphan nang toy lo kaching hona sar jai kathar IAS retire alangli di disikiman tang abang khu aron kachini abang khu di jut atang kachini abang khu lam kachini abang khu di lo aron ke thek abang khu arnam ile tum phan ingwai pisi arnam ile tum aphan nang toy pilo pini arni ongdung atun ha comment tu ne parokrisil kera phokerai sipen pining an ningkan thok sikebra ke thom angdeng annang le tanglo sita madumuni ta siksidur lapen itu majakong avedet lo kubang ke maduta ninje abang avedet lo lapen than thek abang avedet lo sita itum akhai lapen itum adet ke ajakong avedet lo siksidur pen kalite tum phan erai komun elo puke alangli pensil tum phan than lo las alangli si non labangso rules and something inti ke pe mang te kang ke pe plengun e adun along bang ke alang lisi nang claim pin ang patang pidun po pini solang do kalbi arat nilip ni hang nitur ni jang ke dotum an kalbi aphan komane bang ke kaprek a party long sedolang komane bang ke bil kilong le dolang komane bang ke lason kilong dunji aphan dolang sita nang litum akhai phan nang litum adet aphan nang litum along le nang litum aphelang eso isu panchima thati kangra ilutum adet ke vir dat jia joine pen bang ilitum claim clear det ki jok vanja long le ilitum claim dun rapet nang ko bang sinili nang litum phan ke chuning ri kangtung la pen tipu kangtung di rules and something inti adun la nang ke klang kaching hon sar jai ka thar IAS retire alang li phan le ilitum vut jokra ador ke sopik nang li methang arai nili methang arai labang soke jok ajak kong pidun ra kerang ji MLA election bangke alang li phan pe haira ilitum dak angsong toy dun si ilitum akimang rules and something inti akimang ke pepleng pitika nang pepleng ti un edat akama alang li phan toy dun si nang pe claim pipo article di halabang so articles to me ilitum aphan nang ke pepleng piji karbi akhai akimang nai ke hemprek kang tim di halabang so hemprek kang tim nang ke wan piji aphan le ilitum pini lang dun na pini Erwin Teron alang list me karbi akhayang bong pen kapur hiki thek nailo pusik elitum anong nam che thangkong lapen anparta ako nili arju thulong lo huliram terang tame thek pik pusi nili arjulong lo sita alang litum siksidur long ke tribal area long ke che ke be kona kora atum ke vutang jok dunong le lapen ke water list ta inthan un puke alang litum pen peklang se peklang kle dat lo thek pik tame alang litum ka chinia ja kong bang ke dip joy masi rata phantan the masi la pusi ning kan trok se ke thom ke dam rules and something inti adular sarje ai jong si nang klang ke pulotang te elitum ke bang akhai bang rideng pen lok si elitum ke thisi elitum det ke vir kokpo sita non ning ke the bang ke sarje ai nang klang lo penopot nang klang lo posi ilitum alang lipan vut pisi pe hai si ilitum separate step ta ilitum longpo lapen alang li penajoksi angkang ti ang deng chingki dun si ilitum akimang nang pachun pipo pusi nileke kroy damlo lasinon ke bangji MLA election lapen ke bangji 2027 aningkan MEC election APHLC fan joksi pe hai si ilitum akimang ichun po lapen chepelong si ningkan sampen ningka rongpen labang so det along ilitum dolong jok van popusi nili ningji damlo nili la ana lam the ningje pensi nili lam the
rip ik chik lo kardong